Ӑшшӑн-ӑшшӑн пӑхсан та хӗл кунӗнче ӑшӑтаяс ҫук. Эсир вара, хаклӑ телекуракансем, пӗрне-пӗри ӑшӑ сӑмахсем парнелесе юратнӑ та хисеплӗ ҫын чӗрине йӑпатма пултаратӑр. Ырӑ вӑхӑт та телейлӗ самант тӗлне пултӑр, хаклӑ туссем, юратнӑ телекуракансем. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ҫуралнӑ е мӑшӑрланнӑ ылтӑн туй кунӗ ячӗпе саламлама май пур. Паянхи кӑларӑмра та хисеп туса чыслӑпӑр вӗсене. Вӑхӑта тӑсмасӑр пӗрремӗш саламлӑ ҫыру патне куҫар. Ырӑ вӑхӑт та телейлӗ самант тӗлне пултӑр хисеплӗ тӑванӑмӑрсем. Пурне те сывлӑх сунатпӑр. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ эпир чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене, кукамая, хунямана Таисия Леонтьевна Васильевна ҫуралнӑ кун ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн анне Элӗк районне кӗрекен Пысӑк Шӗвӗш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑхӑт нумай пурнӑҫ ҫулӗнче хӑйӗн чун савнӑ ҫыннине, пирӗн аттене, Муркаш районӗнчи Автанкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Филипп Гурьевич Васильева тӗл пулнӑ. Икӗ чун пӗр-пӗрне килӗштерсе ҫемье ҫавӑрнӑ. Кӗҫех йыш та хутшӑннӑ. Турӑ Таисия Леонтьевнӑпа Филипп Гурьевича виҫӗ хӗр, виҫӗ чечек парнеленӗ. Пире, тӗпренчӗкӗсене аттепе анне яланах ыррине ҫеҫ вӗрентнӗ. Ача чухне чирлесен ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе куҫ хупмасӑр пирӗн ҫумра пулнӑ, тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнччӗр, ҫынна юрӑхлӑ пулччӑр тесе вӑй-халне те, вӑхӑтне те шеллемен. Пире, виҫӗ хӗрне кун-ҫул парнелесе телейлӗ ҫитӗнтернӗшӗн. Ӑс-тӑн панӑшӑн, халӑха юрӑхлӑ пулмашкӑн пилленӗшӗн, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑшӑн чунтан тав тӑватпӑр, чунтан чӗререн юратнине пӗлтеретпӗр. Халӗ эпир ӳссе ҫитӗннӗ, пурте ҫемьеленнӗ, пурнӑҫра хамӑр вырӑна шыраса тупнӑ темелле. Ҫапах та аттепе анне паянхи кун та пирӗншӗн пӑшӑрханаҫҫӗ. Турӑран ыррине ҫеҫ ыйтаҫҫӗ. Анне халӗ тивӗҫлӗ канура пулин те пӗрре те хайлармасть. Хӗллехи вӑрӑм каҫсенче ачисемпе мӑнукӗсем валли алсиш-нуски ҫыхать, алӑ ӗҫ тӑвать. Аттепе анне выльӑх-чӗрлӗх те пӑхаҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра пахчара тӑрмашаҫҫӗ, пӗр самант та пушӑ лармаҫҫӗ. Аттепе анне хӑйсен ӗмӗрӗнче икӗ капмар ҫурт ҫӗкленӗ. Паянхи кун аннемӗре чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫет ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Тӗнчере мӗнпур ырри сана валли пултӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе савӑнса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр, аннеҫӗм. Эсӗ ҫемье ӑшшине тытса тӑраканӗ, пурнӑҫа йӗркелесе пыраканӗ. Малашне те тӑван кил ӑшшине упрама, ачасен ырлӑхне курма сунатпӑр. Инкек-синкек ҫителӗклех астивнӗ анне. Апла пулсан та кӑмӑл-сипетне упранӑ, ҫавӑнпа ӑс-хакӑлӗ паян та ҫирӗп. Анне, аннемӗр, сӑмахпа кӑна сан умри парӑма татма ҫук паллах. Эсӗ пире яланах кирлӗ. Турӑ малашне те упратӑр сана, тайма пуҫ сана, аннемӗр. Чунтан саламласа юрӑ парнелекенӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗсем, кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем. Юрӑ саламӗ пултӑр парне. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Анне пек никам та кӗтеймест, Сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне Такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне Такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Кашни ҫыншӑн ҫак пурнӑҫ пӗрре. Ирттересчӗ ӑна савӑнса, ӑнӑҫу патӑр Турӑ пире, яланах хӗвел тӑтӑр ҫунса. Аван-и ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма юратса куракансем. Кашни эрнерех ҫак кӑларӑм урлӑ тӗнчен тӗрлӗ кӗтесне миҫе салам вӗҫмест-ши? Ҫак самантра вара пирӗн ӑшӑ салам Комсомольски районӗнчи Анат Тимӗрчкасси ялне вӗҫсе ҫитетӗрччӗ. Мӗншӗн тесен эпир паянхи кун юратнӑ та хаклӑ, ытарайми, хисеплӗ аннене, асаннене саламлама васкатпӑр. Паянхи илемлӗ кун чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсене Антонина Владимировна Егорова патне ҫитеретпӗр. Мӗншӗн тесен ҫак кун пирӗн чи ҫывӑх, чи юратнӑ, чи хаклӑ анне 85 ҫулхи юбилей кунне кӗтсе илет. Анне хастар та ӗҫчен ҫын. Тивӗҫлӗ канӑва тухичченех колхозра тӑрӑшса ӗҫленӗ. Тыл, ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ятсене тивӗҫнӗ. Кил-ҫурта тата пахчана тирпейлесе тӑрать. Ывӑлне, мӑнукӗсене пур енчен те пулӑшма тӑрӑшать. Ҫавна май ял-йыш, кӳршӗсем, тӑванӗсем ӑна ырӑ кӑмӑлӗшӗн, тараватлӑ та ӗҫчен пулнӑшӑн хисеплеҫҫӗ. Ҫак илемлӗ кун эпир хаклӑ та юратнӑ Антонина Владимировнӑна чи ыррине ҫеҫ сунатпӑр. Ҫирӗп сывлӑхлӑ пулса пире нумай-нумай ҫул савӑнтарса пурӑнмалла пултӑр. Мӑнукӗсен, кӗҫӗн мӑнукӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса пурӑнма Турӑ пулӑштӑр. Эпӗ, пӗртен-пӗр ывӑлӗ, анне ҫумра пулнине, унӑн юратӑвне кашни самантра туйса тӑратӑп. Шухӑшламасӑр каланӑ сӑмахсене, кӳрентернӗ самантсене пуҫтарса пымасть вӑл. Ача чухнехи пекех юратать. Пирӗншӗн кашни кун савӑнса тӑрать. Ҫак сумлӑ уявпа аннене саламласа пуриншӗн те тав сӑмахӗ калас килет. Пире тата нумай ҫул савӑнтарса пурӑнма ырлӑх, чун лӑпкӑлӑхӗпе тӑнӑҫлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Малашне те тӑван килӗшӗне упраса, ывӑлупа, мӑнукусемпе, кӗҫӗн мӑнукӗсемпе пӗрле савӑнса пурӑнма сана Турӑ иксӗлми сывлӑх патӑр. Салампа ывӑлӗ Владимир Григорьевич, мӑнукӗсем Слава, Наташа, Татьяна, Григорий, Вова, кӗҫӗн мӑнукӗсем Володя, Лера, Лиза тата Марк пуринчен те юрӑ саламӗ янӑрать. Мӗн ӗмӗр кашни чӗринче чи хаклӑ сӑнар пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Хапха умӗнчи сак ҫине пӗлетӗп ларатӑн тухса, шӑлатӑн йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне эс пӑхса, шӑлатӑн йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне эс пӑхса. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Ӳссе ҫитӗнсе ӑс пухса саланчӗҫ часах ачусем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халӗсем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халӗсем. Ҫуна ярӑҫса кӑмӑлтан ларса калаҫассӑм килет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Анне, анне, Ӑшӑ сӑмах вӑл пуянлӑх. Ҫапах та ӑна нимӗнле ылтӑн-кӗмӗлпе те сутӑн илме ҫук. Апла малашне те кӑларӑм урлӑ ҫепӗҫ сӑмахсем парнелесех тӑрасчӗ. Пурӑнмашкӑн сывлӑх пултӑр, савӑнмашкӑн тус-юлташсем, чуна уҫса калаҫмашкӑн ҫывӑх ҫынсем пулччӑр. Акӑ хаклӑ телекуракансем сирӗнпе сывпуллашмалли самант та килсе тӑчӗ. Ҫук-ҫук, сывпуллашмастпӑр сирӗнпе. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Тепӗр шӑматкунччен чипер пурӑнӑр.